Mbuya mwana na ndo mwancho muligererwe getaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mu Gusii cyaragire Chinsa Isato ekarongo kwarigania SMS Amayia erionko manyena raya na kwarganire asenchera ere yobwekana ritangani kegimati gatraya nyora asenchera yobwenge. Kwa wale contractors wazuri mliofanya kazi, tukipata pesa mara moja tutalipa nyinyi. Ogwakano kwa banyakonda nase bali babeire bagokora emirimo boikiranu oyenekiro mugavano Kisii Mbarati. Ebinte binabeka maiga byonse byaire. Wana kerona intena kwesi mieli botukore atire bunanyorire byaire tindo chikende. Abaunchoreri ambirero bare magegaye nibo yabo gusariwa no murero asensemo ya daraja 2. Nkingi joko nyuma banyora abantu bakungu bene banyora bomwana LGBTQ ni gerema minchane chimbwa cyo mu Gusii na igoti ndiko yasira okaniro muchumbe obonchari. Mancho muligereria yo manaenda manga senchera yo wekranu endra gotonyora sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, asensemo ya YouTube Ndizi TV News na baigaso mutandao Twitter @Ndizi TV News yerotogendre gusanga amanke. Eritariane Everline Osero tokobwatrana nere Joshua Auta kwene kya wekeire asensemo yimenyerio kabana intwe goika omwerio. Ngokwari antaya chake kurwase county ya Kisii awaso mugavana be county ya Kisii Paul Mbarati atebire mna lichiko litindi gosegetamkirege tindikiri chiko ngechiko bwati wago chiase bali ababeire bago tubeka bobechi besa che serikali ye county ya Kisii yani gaya kwana asegeti kya Gusii stadium chinga kicho ko bwato kwa roboti ko bwatkana ne chibesa chire achiabere chigotakano gose pending bills asekeriate babuna abanyakonda bali batarikirana emirimo yabo nigo batachiye konyora chibesa cyabo. Josephat Hamisi no roboti urwaso bwikirano abange b'abanyakonda abanyarwanda bakwegwa emirimo anene ime county ya Kisii tibanyarwanda bakwekora asenchira yobwikiranu yangorenga no roboti urwanyara ko baruko bwato kwa litkolia rero imegeti kya Gusii stadium. 100% of the contract sum is certified for payment, but when we went to site the work is not complete. There are very many examples of this. We went to Manyansi village vocational training center. It has been certified as 100% done, yet it doesn't have windows, it doesn't even have doors. We went to Isato Primary School ECD, it doesn't even have a roof, but it has been certified as 100% done. You go to Riangavi village vocational training center, same thing. Boigo abange b'abanyakonda bo nigo baligeti amasakara abandia yanyarite ko bakwena no guchia ase county ase boigo abakori emeremo be county. Your Excellency, we also came across documents which are forged. An example is where a chief officer has signed for one contract, and then some people in the offices, they take the part which has been signed by the chief officer, they photocopy as many as 15 copies and give sign a contract on a photocopy. Kokwana asegeti kya Gusii stadium asomo yegoyo mugavana we county ya Kisii Mbarati nigatebire serikali ya nchi kwirege tambokero na koenekia bunanene yenyere kubage kubika emerobere emekiranu Lakini chibesa kitakano abantu baminto abantu abano bakurwe binyoro byeino chi contractors no chikorwa goko iguga kugekenyoro mubolinga naye wakorete gasi yembeo osine gasi elienge wakorete abantu baminto bamasimba rogoro nyaribari bawo machoge chache bo machoge burabu bogirango bonchali bogetutu rogoro na mate bobasi abantu abonse kibagocha babolye nkibakorete kiraboniga nechi milioni chimibere 35 nebere echo cyanyara ko bachikwanekiwa kwakanwa abanyakonda ire twabegete ose commission ya toire report rero ya dotebri chibesa konyora abantu bakuboli bakanwe echiarenge bilioni yemo nechi milioni 700 lakini report ya tebri
chibesa towakana abantu babwente wakano batakolte egasi yembeo nechi milioni 230 chibesa chinde milioni 130 n'abakoli gose chi contractor chiritaro stiama sakarabo buya lakini egasi yakorekanete naende batebire chichunguzwe chimanye gwakano aya nigo akire maiga wiki Isato Osero boti boigo rwanyarate ko boroko batokwa igoro y'abakoli emeremembeo abo banyarate ko bagotoka anene ase obokoleri bwe county ya Kisii wiki Isato twakolere etwanyoreta abakoli egasi elibweyemo 314 bale embeo bantaba abantu 744 mbacheti kubarwa kuripotera gataseni Ndizi TV kurwa egatikia Gusii Stadium imbe county ya Kisii elitana na Josephat Hamisi Miyamano muri keito Josephat Hamisi ase oroboti ururikirano tokotikana nayo nigo abamenyi bensemo ya Nyamwanse yoto kataba kaibunge ya South Mogrango county ya Kisii nigo bakumeria esanduku yatoka se Chinsa emecho kebwate ebicha iyo musacho yomo okwana chinga kiecho nigo musacho yate babuna Osero kungusana nako abere gokoenekiwa ase amate yabo yentokero kendege koirera ebikore mnebyo koenekiwa ase Chinsa mochi Chinsa emecho nonya nabo nigo omufada we kanisa ya maikira nawo nagokora masababene ase sanduku eyo ebekire ase getaseni kyabanyanyimbo muri keito Frida Kerubo noroboti urwa senchira y'ubwikirano Ayayiganaro ainekigwa asensemo ya Nyamwansu tabaka ebunge ya South Mogrango county ya Kisii abamenyi benseme yoni go baba no moichano monene maiga yokonyore sanduki kebekire ebicha yomugaka ondabu emambia ya lero yarenge mambia ekirani ya noboki omwana nani sukuru akoira oumere sanduki ya lero manyokiro gondena ya ni oraire esanduki nebekire ali tukaya omate ekarona amanyoka goja na nyori amaine sanduki nero oro ere yejibao yakire rangi hefomeka ebicha yane nwebekire igoro twakorere kira jweseni no mwana one okoruku Bismarck ondabu kolende talia yoka ni gobo igo aene kibuna amatuko amaegana umuliretwe amanyinka asenka yaye kolende akarangelia abapasta abasabete nera kaige nanga ayo aelire mambi yana libuga kiete muna likwa rwetali tare ine nadina arenterwa amanyinka ngaumulirugae ebaranda amange mono agaichoro na wana majirani na manyete chibichantu aruseti na arwesa urinyegenete nyasaye ngarangeria wa pasta togasibi togaitera boigo nigo aerera ase emechando ya chakirete anene mono okungusana gukabagwa kwenekigwa ase eamate yabo kulende ningi keirete ayonsi gokorekana boye kona lakini amalieta nayo mugaka ipaka namba ye bipande ne byonse ne byo mugaka egente kya karo kya beta boigo nje muno mumuro kabere bwe family ina imogeti ya chukumwe yo nkabairanka nkabaikaranzi nkababori abamura ba mito batano para muno mugaka nkabatebinkie ko mwana yakora ase chintunde chinyinge nigo abere kagoikirana asibtaseni byabanyanyimbo kolinde engane yoteraba kegosonsorwa nadina nyota abantu site ya emeronge bere gase tukayana abantu bane bagasoa nyomba bagotena basikali bagotena umuntu bakoli gimpito ndabu ekero basoete nyomba bakanyobita tali oro bagasoko yoma kantiana ndenda ngoko ligitole ntoje togochere nande koenekia yo nigo ondabu aerera ase mechando ya chakirte asabete kagotigirwa chinkoma chintindi ekero bayete bakanyone gente kinage sikumire yaigire baka serikali headquarter Nairobi ekero bayetwa marube bache kobwatwa na libona bandete tabasikali konya marambe 12 korumarongo abasikali 6 ngaitunga kwa ngakorange chiwiki ibere ntaimanyeti ngayinde
nonya nabo nigo aherera buna ogutaigwana na kwabeire gokwenekigwa gati ya bamura bamwabo nonya nabo nigo omufather aikira na sensemeyo na gokora amasabo asisanduke yo yairo goika asigitaseni kya banyanyimbo Bono nigo abolire eserikali gwesona nigati elio gosonsora engane yo aseboigo asaba amabera gocha ase onde bwensi agoseire abamate abasani abakaji batabakaga nanya ko bagoseranga kiende yonsi ningirende bakomboria ena sabire serikali enyare go swaime nanya sa swaima ramboro ko kwae abantu ababwatwe Frida Kerubo Ndizi TV Miyamano murikeito Frida Kerubo ase oroboti uru kati yabonchorera korwa se chiro ya daraja mbili yotoka imembo chobosongo nigo barebirero kobwatkana na sare ibanyorire chingaki omurero bwatkase chinsemecho na gusamba enibwe yabona bono nigo barereire serikali nabo igabasamaria baya kweneke bunangwe esoke bare nakobakonya begenderere n'ubonchorere bwabo roboti uru asenchira yobwikirano n'umurikeito Josephat Amisi abonchoreria imechiro ya daraja mbili imembo chobosongo nigo babokera ogoichana no gukumya konene magayo murero gwateka se chireyo nabo yo koirera gusamba ebintu byabo bibonchoreria aiga yaika sasa bayabo tuko ono nona alingene kana start ne kerogo nanyoranga tegendo byakire bunepo keregia kabunepo umuriro yigo imoko monge sa wane bintu narete wiki eria renge chuma tatu ngari na chena tomanete bintu karete wane bintu bina beka maiga byansi byayi wane karona chena Gusii mieli botuko achire bunanyorire byayire tindo chikene urengana na bonjoreria abo nigo batabire umuriro yunyara kuboko baletera sara nene kubwatekana no gusamba ebintu byabo byo bonjoreria niko na store na duka mbili kwa zote tatu. Hizo zote zimeweza kuungua. Wakati niliitwa najaribu kuokoa zingine, lakini yenye naokoa watu wanatoroka nazo. Kwa saa hii hakuna kitu yenye nimebaki nikiweza sema ni yangu. Pesa zote nilitumia kuweka mzigo, hakika hakuna. Ekyo giachakia omorere gwikira boni igakitaranyara ko bagi kumanyekana asabo igabonjoreria bwo babolire obotenere serikali e county ya Kisii anene sector area yokolimi omorero banyara ko bako babwango chingaki omorero nyare ko bwateka ase chinsemo a ime county ya Kisii bono esumorero oronje tingunyara kweresanga esubu agalingange ntukikiagera kiarete kubwatekana nche na igumuna nepo munayo nanyora ngomorero gasaini kubumbuja organize njia kwanza hii upande ya magari ya kuzima moto kama zingekuja mapema hii mali yote ingeteketezea at least vitu zingine zikeokolewa lakini tunaona kwa sababu ya uhaba wa gari ya kuzima moto sasa vitu mingi zilipata kuteketezea kwa hivyo tunaomba ya kwamba pia kaunti yetu Mungu awasaidie mupate kuwa na gari ya kutosha ya kuzima moto wakati wowote moto unapoinuka mahali sababu gari yenye imekuwa ikisunguka hapa ni gari moja ikitoka moto inaongezeka kuteremuka inachukua muda sana ndio irudi na ikirudi napata moto tena imekuwa mingi abonjoreria abuboigo nigo waboliri obotenere serikali ya county ya Kisii ne serikali nene nyare ko baiko babwatesia chinga ke baguchiko chaka kwa gache banda bya boboya na boigo banyara ko bakwenyorere besa elinde banyara ko bakogendereria obonjoreria bwabo tora chaka biashara ebito bwatia sogochikonusi ekiagere bintu byonsi tonyore stock no yarengema ona twale ko sabanga gatimo samario ndora nyare kwanja Ego serikali ya itana serikali ya nene serikali ya county etwasabire gakimna abantu batareta ndiga tokonyu ba ekiagera bona bande ntoro tutabwati nona stoko rusibina na tebeke nje no muno muguraka myaka 14 ya etire bona baru kwanse batoro sirike bandeke tranyore sabuni kuruka baru kwanse batoko lekisuri in short tonyore sabuni agera tube como sabati pisi tajuko twara shop arusi komia atokorere suri akonyo mwamate ntochukoiba mtusaidie kwa sababu
tumebaki bila chochote kabisa, yani kila kitu imeenda. Kwa hivyo tunaomba hata serikali, tunaomba hata gavana wetu, kama unaweza kutusaidia, tunaomba msaada wako tafadhali, mukatusaidia at least tuwe na mahali ambapo tunaanzia. Kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kurwa echirwa daraja 2 Yeremia Muchobo Songo Imeye County ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Ebirengo byoborendi nigo bigenderete kwenekiwa ase kirengo kigoro ase county ya Nyamira ase keria yatebekanire buna obosaria bwabeire bogokeana gotatiga obosare bogotumeki bwebinyugwa byogotindia aya nigakwano chingaki ababwatani korwa ase because byoborendi ase county ya Nyamira abagotwara egeikaro kiabeneri gokwanere mirobere bwente kobekwa yogochigotinyo oborendi ase matukari bosio muri keito korwa ase county ya Nyamira job manki norboti orwaso bwagare. Omorijono Commissioner ensemo ya Nyanza Flora Muoroa nakora etaro ya bene ime county Nyamira asomirana n'abarai ao barumo county commissioner abakonyi ba county commissioner aba chief na abakonyi babo. My first day in Nyamira as the regional commissioner Nyanza, I just would want to say also it was my introductory meeting to our members of. Etaro ya yenensemo emo yokorobe ya oborendi ime county ya Nyamira. We've not had any bad incidences within the county for some time, and I want to take this opportunity to thank all the officers working in Nyamira, not the ones who are here today. We have others also who work with us, the police, the members of the public, for the good work that they are doing. Igatia mangana bamurekera nesegi yokorwania amarua atancheri nebinywego abitancheri. I would like to mention that we still have incidences of illicit brews, drugs, which I have emphasized to the Ngao community here that we really need to make sure that they eradicate the illicit brews and drugs totally. Nakwanira emeroberio eserekali ebegete buna ogotingiwa we sector ichisemi gwetera omoroberio 100% transition asaborki obonsi babwenderetse kwambukiwa kurwa sesukuru yoboroso kucha sesukuru ya secondary. We also have other government programs that we are undertaking currently, make sure that we have 100% transition to secondary schools. Those are some of the issues that we have been able to discuss with them, and we are in agreement that no child should be left at home without joining Form 1 or joining the junior secondary school. Nabasegeta gusira serikali asemeroberio buna ogosimeka kwemete namagenderero ande that we should be able to plant 3,000 trees per chief per month, as was directed by His Excellency the President. Farmers to be patient. This fertilizer is being distributed, but you can imagine how big this country is. Some parts have already received the fertilizer, and I believe in the shortest time possible, even Nyamira will be able to receive the fertilizer. So farmers need to be patient. Magayetaro yomo regional commissioner ime county Nyamira bono abamenyebe county Nyamira mbachikotwara oboremu buna ebinto byonsi mbichikobabuya kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Miamano morikeito job manki asorboti rurikiranu korwa se county ya Nyamira tugotkana nayo nigo omochumbe bwebunge ya Bonchari Dr. Charles Onjoke litukolia rera baga go igora bene gosigo chakia bene obwenda ni wech basari ase abarokiwa unenchire ya moyo gosira abarokiwa bali abakorwa ase chiamate chitari kwenyara murobere yo nigo korekana ase chiabisi chia CDF imeyebunge ya Bonchari asagania abaibori wesokia na kwerikia morikeito Demo Stephen na manki. Ensemo ya suneka CDF Hall ebunge ya Bonchari nigo mojumbe Dr. Charles Onjoke ara ebikaro byogo chakigwa bene ko moroberi bwechi basari ime ebunge yuo. Our allocation is 48 million. We received 40 million to our launch rero a weekend and to the check as applicants wataka kufanya wa CDF. A team yetu ya CDF on the ground wa called the vetting wa legally qualified
We have about 9,200 students who so far qualify. So from next week, check here and Konya Vanabaito. Oboteneri bwekegancha gya CDF nigo bwene kiribuna mbochi kwene kyobo tumeki no bagyo buya bweni buye chibasari go kya saboro kigwa bare mechi wodinye kya bonchari nombono mojuma ni garo chenga besa chonzi tutabwa tukura kini chiche kiriko tomu tiganya go chitoma chisukura bana betu batika go sedigu amangana ya masomo aya ko endera bana baita batika chisukuru igombi amano sana asega singia babiri bagokira babiri kuruchwo dinye kya bonchari no barengega ba witness abantu bonsi tabaka mbalimbali no barengega iga twakire mbo yamano nani ya site asinu mojumbo ito asega singe to what the problem e crisis kenga sainga most of the students school fees ya bulire and bada banta mangi bwate deni school watarakana na matemu is about register matemu so ndo nomogoko omojumbo ito nakabeka wazi and we are hoping everybody ngo cyariko nyore basari equally. CDF is only 6% to administration, meaning 94% goes to projects and development. So of those three, which one works better? Of course, the CDF. And you look at nationally, I want to reach in Africa and outside of Africa to copy that model. Asa mangana rengeta chisemi ingane ya junior secondary school na competency based curriculum CBC ya kwanerwa asokobori kwa rurua serikali kwene kemerobeli yuo ya genderi gwa sobo ikeranu entokobole serikali mangana junior secondary school akora kanatara tuala chingurumono bache bayarigereri bamenta bali mvaisaine batumechi besa tuwa gachibras bisaine neki laboratory neki dormitory neki library tikonyi semicho na CBC era korekana karokene ya kwamira tomonye future ya eneliye or say it's part of the education system or it's going to be done away with. Dokore computer experiments for too long. It's expensive for the nation, it's expensive for the kids, it's expensive for everybody. We don't have the luxury of waiting. Akora Chinsa jindeji wenenta ko improve on the education systems. Where in Kenya we are doing experiments, we can't do ongoing doing experiments for too long. Iga samaga chama nene ye semeri ya Coast Development Fund me bunge ya bonchari ya semeri ya Suneka nigo mojumbe Charles Njoka ina kirivuna chivesa chimilioni emerongene nigo chanyarire kwa na nukorwa serikali nigo chigokonya semeri ye chisemi wetere kigancha gya CDF kuripoteria Ndizi TV koroiga sensemo ya Suneka egotoka ime ya bonchari constituency erietariane Ndemo Steven Mbiamano muriketo Ndemo Stephen ase oroboti oruo ekiombe kya bare mikoro asensemo ya bironko nigo kyaro kiriyo mugokobo neye magaga yoko bweki na kyoboremo ekyo kyaberege koba chingo ngukoro umwaka bwe 2015 nemo ekine kyonigo kyana chetweno muna chiebi na sensemo ya environmental and lands oyo manyakaine buna judge Munyao Sila asebono bago keire obosiboro bubabere bakonyora burachko bakonya kwegendereribya asoborimi bwabo Muricho ito Mildred Momanyi noroboti urwaso bwekiranu Abare mikorwa birongo cooperative society bono ni gobadene kibakogokera maiga yoko bwa ekina kendemero yere namba ya centro kitutu daraja 266 kurwa ase amaboko yabo unereria ekine kyo kyana chetweno mojaji Munyao Sila aboli tukolegoro buna omo chairman akwerera ekere society yo ya chagetigwe society ilianza 1959 ilikuwa ya bilateral. Sasa wakanunua hiyo shamba ya Virongo daraja 2 1976. Hiyo shamba imekuwa wanatumia kulima mahindi, lakini 2015 Grand Grabbers walikuja waka-grab using fraudulent methods. Tumekangana kotini na imefika mahali tumefanya nini? Kesi tumeshinda. Alafu kichuhudi nasema wakulima vile walinua hii shamba miaka ya zamani waende wafanye development kwa hiyo shamba ili wanyakuzi wasiibe hiyo shamba tena. Abaremi abo batabisa omogokobo nigo bakira omojaji ngambya mono asoko bakonya goikirania amagani abo. Tumeshukuru ekiagere kinege twakebuire bole muri twabera gwade di bole mubwito egere tuchokora magenderera itu wanakamati be society yeito ngo bakira mbuya mono abaremi be society yeito ngo bakira mbuya mono ekiagera without you gasinjare koba naboigo omoloyo ito mbuya mono ase egashien engenene gwakorire sababu
egasi yiga ntware kwenyara tweka igo yarenge nkora abantu abaitwa bakarosho bokora gaiga bakarosie shikamati chiko iwa marimo lakini wewe tuwabonya kuire tuwawiranire na tunafurahia mahakama vile imefanya uamuzi and we are very happy na tunamwombea jaji ambaye aliamuza kesi aendelee kufanyia wananchi vile amefanya. And ninasema hivi wakulima wa Virongo, I am very happy the way we coordinate or we have coordinated na tuendelee. Kwanza nashukuru chairman, manager, wanakamati, lawyer wetu na wakulima wote. Omo advocate wekine kyo Kennedy Nyasiki nigo aganirie bono abalimi gutumika asa yoke magenderero. No, what I can say is that the road has been long and winding, but finally we have succeeded. What I can advise the farmers is to go and secure their land and develop it so that it can be protected against grabbers. Ngoripoteria egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Mbia mono murikeito Mildred Momanyi ase oroboti ororikiranu omuchumbe webunge ya bwunchari Dr. Charles Onchoke nigo abeire ga kugikeria umuroberi obwo konyomana gose umu ingana yokonyomana omukungu asomokungu gosomusacha ake asekeria atebire na nigo erema minchane chimbwa chomugusii nabo igo omu Afrika niga atere na engane yekerera chwikiwa sebunge nigarabe omutangani ko yamereria kegima. I'm on record on media having stated my position. I don't support it. Erema menja yeji value chetu chingenjo chetu ne chumbu chetu chumu Afrika no mugusiwa yo. LGBT musaja niko nyumana, mokungu niko nyumana, nkingenjo ko nyumana. Banyora abana. Bakungu bene banyora bomwana. Basaja bene banyora bomwana. So I will stand against it. I will stand against it in every forum. In fact, my colleague, Honorable Peter Kaluma from Umabe, is bringing a motion, is bringing a law which makes it illegal completely if there are any loopholes. Again, taking a Kenya and Keva practiced. The kind of pressure we are receiving, the phone calls and the contacts we are receiving from the other part of the world, now the interest of Kenya. But a big number of members of parliament, including me, as an individual, and I'm a member of the Catholic members of parliament, support the initiative. We condemn it, we don't support it at all, as a group, as individuals. So, parliament, whether it's a bill, I'm going to support it. And a number of us are going to support it, and I can assure you, Omo women representative we county ya Kisii Doris Aburi nigabeire ka gukwanira igorengana yo gusarwa kwa bana banyaruka iyo ateruna nigo ekubare tereme chando ase chingaki chiabo bagukina nabono nigaborira abayibori kwenekia bunangwe tanga bare kurwase engane yirikolenda abana babo nako bachinga kinyororo cyo kwegendereria na masomo abo ukwana nabarike mangana abo igo nigo abeire ga gukwanira igoro yengana yo moyo kabere mwaziri boborindi waime Dr. Fred Okengo Matiangi sekeriaganiria serikali komwachinga kinyororo abana baito basomigu kibarabake igoro ya teen pregnancy basomigu obobe bwaye abana baito kibarabake basomigu goro ya marwaire abana baito kibarabake basomigu goro yogo sarwa nali bagukane kyagara twaroliro go sarwa kwiga dirito go sara abana igo toko batebono mwabira abakungu na babebuli bagotebya abana igo riri kwa iro mwane light obairo mukungu igago chaka okole bintu biri abangina bagokora nakiye kogera boniga abantu bakwibora abana mono tali abayibuli in fact abayibuli rere bagotebigu nkibono magokolera oriboro nyora abana rera abantu gusiba gokani gumba nyora abana manyana abana banyaruka korwe miaka 12 to 16 nabo abo bagokani kubona kwamanya kweboliga research yakoliru inki abana babakonyorera abana mono kubwa Chinsa mochinde ondoko kuna matiangi ekene kya mangano kuniro musi ndukora muto tigere kya karantu arochege ntakorete naende bonige ya sara ya serikali otange bakoligereri ina kitogo konya ense yego yeto ya Kenya abantu banyora amache chipara chisaregete amalio gato Kenya kitali na kibago corruption abasikali babegete gali DCI korureke reke mumanye tekende na kibaga bugusi morarareke kwanza abantu bamanye tereke ningi
special trained unit bona na liego tomu ngama tengi bago chikora receive ne bandit gose no monta ibero monto gose ne na amasasi arutire state house ege ntokero ronik onye serikali ege ko lose focus echa ka concentrate asema tengi believe you me abantu ngo chakoba bare shocked koba one time Omurai w'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigatebire buna mbachikogendera gukora imisangirikano na bagukoroberia maandamano imense ya Kenya irio kwamereria ugutekeraniwa kwa maganyo y'abakenya ne serikali ya Kenya Kwanza. Aya nigachire magega ya matuko 18 ayo baete serikali ya Kenya Kwanza yo gwikirania maganya y'abakenya abeire gakoera satere ne misangirikano yo nigera kigo cha kabene ritkoria ankyo korwase county ya Migori. All the people of Kenya are collectively shareholders in our country. We begin telling Ruto and Gachagua that we understand that a caring government cannot emerge from an illegitimate regime like Kenya Kwanza. We begin telling Ruto and Gachagua that we have no more patience with an illegitimate regime that is too mean-spirited and too incompetent to deploy resources for an all-out war on poverty and suffering of our people. We have no more patience for an illegitimate regime of hypocrisy. Tinga kiechboigo niga baraibande korwase obomo bwazimio la umoja one Kenya gatiabo Martha Karua Kalonzo Musyoka na boigo Eugene Wamalwa na barabagi keire bororo serikali gosipamo chire bororo serikali ya Kenya Kwanza asogote na abakenya nigo bagendrete guchandikana bano nigo batebire buna abakenya nigo bwente korwanerwa irio banyore obosibore na komenya ubugima buru bwororo. William Ruto and his team has gone ahead to appoint the